Meraba, sayğılı vatandaşlar! Qırımtatar İcadiy Birleşmesiniñ Aktual mevzuda subet programması efirde. Bu künleri Vatanımızda ğayet meraqlı sergi keçirildi. Qırımda qırımtatar halqınıñ tarihiy ve mimarcılıq yadikârlıqları adlı sergi Qırım müendislik pedagogika universitetinde keçirildi ve bizim bugünki subetimiz bu serginiñ esasçıları olğan ekspeditsiya aqqında olacaq ve biz studiyamızğa bu leyhanı meydanğa ketirgen, onıñ müellifi olğan ve bu ekspeditsiyanıñ rehberi olğan Ankaradaki Bilkent universitetiniñ dotsenti, tarihçı doktor Hakan Kırımlını davet ettik. Hoş keldiñiz, Hakan bey. Çoq memnunmız bizim davetimizni qabul etip studiyamızğa kelgeniñizge. Subetimizni başlamazdan evel mahsus azırlanğan levhamıznı seyir eteyik de soñ subetimizni devam eterik. Keçken senesi Ankaradaki Bilkent universitetiniñ dotsenti, tarihçı doktor Hakan Kırımlı tarafından Qırımda qırımtatar tarihiy ve mimarcılıq yadikârlıqları adlı ekspeditsiya keçirmek içün mahsus leyha azırlanğan edi. Leyhağa TİKA programması qol tutıp maddiy masraflarnı köterdi. Leyhanıñ müellifi doktor Hakan Qırımlınıñ rehberliginde 2012 seneniñ soñu, 2013 seneniñ başında Türkiye ve Qırım alimleri Vatanımız, halqımıznıñ keçmişine ait olğan tarihiy ve mimarcılıq yadikârlıqlarını tapıp cedvelge aldılar. Ekspeditsiya erkânına kirgen Türkiye ve Qırımdaki tarihçı, edebiyatçı ve müzey hadimleri bu çalışmanıñ emiyeti ve qıymetligini añlap, eki aylıq işni 19 kün içerisinde bitirip, Qırımnıñ 12 regionında bulunaraq, biñden ziyade fotoresim çıqardılar. Keçenleri Qırım müendislik pedagogika universitetinde bu fotoresimlerden mahsus sergi taqdim etildi. Sergini Qırım ükümetiniñ yolbaşçıları, Türkiyeden kelgen musafirler ve Qırım müendislik pedagogika universitetiniñ oca, talebeleri ziyaret ettiler. Sergideki fotoresimlerde numayış etilgen abideler aqqında ekspeditsiya azası, belli edebiyatçı Nariman Abdulvaapov tarif etti. Şimdi biz ayta bilemiz ki, belki bir eki-üç cami qaldı, biz baramağanımız ve biz köremegenimiz, bu sergide olmağanlar. Qalğanı hepsi bu sergide körmek mümkün. Bu sergide, ebet, 120 qadar foto bar, amma ekspeditsiya vaqtında biñlernen fotolar yapılğan edi. Sergi çerçivesinde keçirilgen Qırımda qırımtatar tarihiy ve mimarcılıq yadikârlıqları tögerek masada ekspeditsiya azaları suallerge cevap bererek, bu saada çalışmanı devam etmek zaruriyetini ayttılar ve şu sırada sponsorlıq yapqan TİKA programmasına teşekkür bildirip, soñra da yardımcı olacaqlarına işanç bağladılar. Hakan bey, bu böyle ekspeditsiya azırlamaq fikri ne zaman peyda oldı ve ne niyetler qoydıñız ögüñizge onı meydanğa ketirmezden evel? Bu ekspeditsiyanıñ fikri bundan aman-aman eki yıl qadar ögüne bar edi. Ekspeditsiyanıñ maqsadı şu, Qırımda 1783 senesinde Qırım Rusiye tarafından basılıp alınğandan soñ ve hususan da 1944 sürgüninden soñ o qadar yaqılıp yıqılğan qırımtatar eserlerinden bugünge qaysı soyları sağ qaldı, bunı belgilev edi. Bunıñ maddiy sponsorlığını Türkiye Başbaqanlığı Soy-aqraba toplulıqlar Başqanlığı yasadı, sağ olsunlar. Bu, menim ilmiy yolbaşçılığımda bir eyetnen yürsettik bu işni. Eyetniñ terkibini KİPUdan, Qırımdan ve KİPU tışından bizim Qırımtatar sanat müzeyimizden mütehassıslar kirdi. Türkiyeden em universitetten, em vaquflar idaresinden mütehassıslar, mimarcılar, sanat tarihçileri kirdi. Ve bıltır işni alıp barmağa başladıq. Bizim planımızda Qırım yarımadasında bizniñ belgilegenimiz, bizniñ, bizim eşitkenimiz, bizim arhiv spravkalarında tapqanımız bir tek yerni, bir tek çeşmeni bile qaldırmamaq edi. Çünki biz şunı bilemiz, bugün devlet inventarlarında bu ayaqta qalabilgen qırımtatar eserleriniñ azca bir qısmı tek bar. O da qırımtatar olaraq tanılmay, tanıtılmay. Bir de öyle mesele bar. Amma biz ekspeditsiyalarımız boyunca kördik, büyük qısmı, bizim körgenlerimizniñ büyük qısmı inventarlarda felân yoq. Kimse de bilmey. Bu, bütün başlarına er türlü şey kelmege açıq demektir. Allah qorçalasın. Ekincisi, pek-pek müim eserler biz tarihiy yaqtan müim eserler tapsaq da, bulardan elbette balaban soyları 100 yıl, 200 yıl devamında kimer ilmiy tedqiqat aqlarında yapılğan olsa da, kimer soyları aqqında ne bir ilmiy tedqiqat yapılğanı, atta aslı da arhiv spravkalarında olmağanını kördik. Bu mesele tek qırımtatar meselesi degil. Bu bütün Qırımda yaşağan insanlarnıñ meselesidir. Yani umum Qırımnıñ tarihinen. Elbette ki, elbette ki odur. Ukraina devletiniñ meselesidir ve men bellesem, bütün ilim aleminiñ meselesidir. Biz kördik, sayısız eserler, qayda ekeni bile belgilenmegen türe, kimer eserler, er kes bilgen eserler, aqlarında bir talay yanlış şeyler biline ve şunı kördik, Qırım bugün kimse farqında degil, pek balaban qırımtatar tarihi boyunca, amma bir yaqtan da baqqanda dünya tarihi boyunca qıymeti ölçelmeycek emiyette eserlerge malik. Bu siz körgen degerlikler, mimarcılıq degerlikleri dünya tarihında nasıl yer ala ve dünyada barmı bunda siz körgen, tapqan şeyler dünyada, dünyada körmege, tapmağa mümkünmi? Şimdilik şaşılacaq şey, bunı eñ başta aytmağa kerek, biz, elbette, qazuv ruhsetinen kirmedik ve, elbette, qazuv yapmadıq. Biz tek, atta adiy bir turist kibi körgenlerimizni baqtıq. Amma tek böyle baqqanda bile tapqanlarımız pek şaşırtıcı oldı. Birinciden şunı aytmaq kerek, ebet, bugünki künde epimiz bilgen sebeplerden qırımtatar tarihi ne Qırımtatarlarnıñ özü tarafından, ne Qırımda yaşağan insanlar tarafından kerekkeniniñ yüzden biri qadar, biñden biri qadar bilinmey. Qırımtatar tarihi aqqında bir qaç söz aytılğan olsa, belkim Ekinci dünya cenkindeki bir qaç şey, sürgün, aydı adı keçken Gasprinskiy, Çelebicihan, vesselâm. Amma bu yerde, bu vatanda, dülber vetanımız Qırımda qırımtatarlarnıñ, olarnıñ ata-babalarınıñ tarihi biñ yıl, 1500 yılnı keçe. Bu, bu tarih bizim tarihimiz. Ve bizlerniñ körgen, tapqan demege de şaşam, çünki bular ortada tura, biz yerin tübünden çıqartmadıq bir şeyni. Eñ qıymetli eserler arasında, eñ ziyade diqqat celp etken eserler arasında Altın Orda eserleri kele. Altın Orda imperiyası dünyanıñ devirinde eñ balaban, eñ küçlü imperiyası edi. Altın Orda imperiyası bugünki Mongolistandan Avropanıñ ortasına qadar cayra edi. Bu bizim devletimiz edi. Biz, qırımtatarlarnıñ devleti edi. Ve onıñ imperiyasındaki başqa türkiy musulman halqlarınıñ devleti edi. Amma biz onıñ doğrudan mirasçılarımız. Altın Orda devleti, bizim devletimiz Rusiyeni 200, 250 yıl idare etti. Rusiye biz endi daa 250 yıl idare etip olamadı. Amma biz Rusiyeni 200, 250 yıl idare ettik Altın Orda devleti devrinden. Amma o vaqıt dünyanıñ eñ küçlü devleti olğan bu imperiya yıqılğandan soñ onıñ eserleri er yerde yoq etildi. Bugün İtil boyunda, yani Volga boyunda, Altın Ordanıñ baş şeerleriniñ olğan yerlerinde Altın Ordadan aman-aman bir şey qaldırılmadı. Pek-pek az eserler bar. İnanıñız, qolnen saysaq, parmağımız tolmaycaq qadar. Bu şaşacaq şey, elbette. Bu qadar balaban imperiyadan nasıl böyle az şey qalırdı? Qırım içinde qalğan Altın Orda eserleri, bütün dünyada qalğan Altın Orda eserlerinden çoq-çoq-çoq daa ziyade. Bugün Bağçasarayda pek çoq insanımıznıñ ziyade diqqat bermey o günden keçkeni Azizde olsun, Azizge yaqın olsun dürbeler inanılmaycaq qıymette Altın Orda eserleri. Bu bizim Qırımda, Vetanımızda qırımtatarlarnıñ, müsülmanlıqnıñ tarihiniñ balaban delilleri. Bugün Çufutkale dep keçkenimiz yerniñ Tek on altıncı, on yedinci asırnıñ soñlarında Çufutkale adını alğanını, tamam 500 yıl. 40 yer adını taşığanını, o yerde inanılmaycaq qıymette Altın Orda eserleri olğanını kimse aqlına ketirmey. Hakan bey, bu siz tapqan yadıkârlıqlar, onlar ne derecede saqlanıp qalacaq ve dünyağa tanıtılacaq? Biz bu ekspeditsiya boyunca professional keyfte 35 bin qadar fotoresim tarttıq. Elbette, bu, bu qadar resimni neşir etmeniñ praktik çaresi yoq, lâkin bularnıñ içinden saylanğan resimler, em arhivlerden ve başqa menbalardan tapqanımız bu eserlerniñ keçmişke ait fotolarınen ve spravkalarnen, başqa malümatlarnen birleştirilip, balaban bir albom yapılacaq. Bu albomda, eger Alla qısmet etse, inşalla, bizlerniñ belgilegeni Qırımda qırımtatar tarihine ait, musulmanlıq, türk, islâm halqlarınıñ tarihine ait bütün eserlerni kirsetmege tırışacağız. Men bellesem, bu birinci böyle bir şey olacaq. Bu, elbette, bir turistik putevoditel olmaycaq, ilmiy olacaq, amma Bu, bir qaç şeyge de yol açar degen fikirde, ümüttemiz. Episinden ögüne, biz isteymiz ki, Qırım ükümeti, Ukraina ükümeti bugünge qadar inventarğa alınmağan yaki nazar-diqqat celp olunmağan ve yoq oluvğa taşlanğan eserlerge daa diqqatnen baqar. Bütün ilim alemi bundan quvanır. Halqımız keçmişiniñ, Qırımdaki keçmişiniñ, Qırımdaki barlığınıñ tek Ekinci dünya cenkinden, sürgünden, Amet Han Sultandan ibaret olmağanını yahşı etip añlar. Bu Vetanğa nasıl saip olğanını, bu Vetannıñ biñ yıllıq, 1500 yıllıq saibisi olğanını añlar ve körer ve öz tarihiy eserlerine saip çıqmaq içün nasıldır bir añ saibisi olur. Ve bu, elbet, bütün Qırım içün kene müim. Bu, elbette ki, zaten dünya cenneti olğan Qırımımızda, dülber Vetanımıznıñ turistik potentsialı içün de, ilmiy potentsialı içün de, men bellesem, nasıldır qoşulacaq balabandan balaban bir isse olur. Aytam, biz yer tübünden bir şey tapmadıq. Tek olğan, unutılğan ve doğrusını aytqanda, unutturılmağa terk etilgen eserlerge biz nazar diqqatimizni celp etmege tırışamız. Sağ oluñız, ümüt etemiz böyle ekspeditsiyalar devam eter ve sizge qol tutqan, yani bu saada çalışqan insanlarğa qol tutqan insanlar, vatandaşlarımız, umum dünyadaki insanlar çoqça olur. Vaqtıñıznı zarf etip bizge kelip suallerimizge cevap bergeniñiz içün sağ oluñız. Sağ oluñız, siz de sağ oluñız. Bunıñnen yayınımız soñuna yetti. Kene körüşkence sağlıqnen qalıñız.